Tarbiyah. Waalaikumsalam. Lôn tuan, lam masalah rayeuk that nyoe Abiya. Dalam masalah raya that dalam rumoh tangga. Bahkan nyoe Abiya keuluwarga lôn di ambang peupisahan. Padahai Abiya, curhat lah nyoe. Padahai Abiya, usia rumoh tangga kamoe ka 13 thon Abiya. Alhamdulillah. Aneuk kamoe Abiya na peuet boh, kamoe na geubri raseuki ayeue mata lé Allah Taala peuet boh, man peuet agam. Nyang jeuet keu masalah di saat jinoe Abiya, teunyata di masa dilée ureuëng inong lôn na niet dalam hati, meunyoe ka na péng dineuk jak u Tanoh Suci ngon mak. Jinoe awak inong lôn ka jeuet keu peugawée neugri bak instansi peumeurintah. Jadi, lôn anggab niet ureuëng inong lôn nyan jiwoe keu hajat seulama lôn meukawen. Na kamoe bloe tanoh Abiya ateueh nama ureuëng inong lôn. Jadi tanoh nyan ineuk peubloe, ineuk jak mak, ineuk jak ba mak keudeh u haji. Ilôn hana seutuju Abiya, kareuna nyan tanoh hareukat lôn ngon awak inong lôn. Peukeurjaan lôn honor, bak kantô na gaji Abiya sibuleuen 300 ribée jak lom. Dan lôn na kumeukah-meukah si Abiya, na raseuki siuroe 200 ribée, alhamdulillah. Dan na lôn jak u blang si Abiya, mohon deungon sangat solusi Abiya, supaya rumoh tangga lôn bék meupisah. Panyang surah. Nyoe payah duek rapat. Nyoe payah hôi inong, payah hôi agam, payah hôi ma, payah hôi keuchik, mandua boh gampông. Baru tateungoh cok huköm. Ka. Nyoe untuk nyang seukian kali lagée nyoe masalah. Makanya, hai mak meutuwah, hai abang meutuwah, dalam rumoh tangga tanyoe lawét nyoe ka tameujeuet-jeuet. Nyan alhamdulillah na phala. Kiban tameujeuet-jeuet. Hana that talakée hak, hana that tatuntut. Na bak geutanyoe ureuëng inong, tajok ju keunan u rumoh, hai tajok keu aneuk ngon keu lakoe. Biasalah geutanyoe ka keuluwarga. Meunan sit lakoe, kadang-kadang leubeh bacut. Adak teukeudi leubeh, pih ka leubeh keu gob, leubeh keu droe, leubeh keu aneuk, leubeh keu keuluwarga. Nyang jeuet keu masalah nyoe keuh nyoe. Nyoe soe yue jak meukongsi dua. Nyoe bang kulakée meuáh di ateueh peutanyaan droeneuh, lôn keuneuk tanyong bak droeneuh, soe yue meukongsi dua nyoe? Hareuta teuhareukat, soe yue jak meupakat dua nyoe? Soe na saksi watée nyoe neupeubuet? Nyoe keuh nyoe nyang jeuet keu dawa watée ka dudoe jeuet keu dawa, watée ka dawa nyan jra teubat tapeuglah. Tanyoe dalam keuluwarga geuyue meugét-gét, geuyue meujeuet-jeuet, geuyue meujroh-jroh. Han geubi lé geutanyoe putra na ni, meugaréh-garéh that. Lakoe ngon peurumoh nyoe bék beuna ni, bék meuhitong-hitong that. Nyan nyang gét. Teutapi kadang-kadang ata nyan na saboh watée han item gét. Bahkan lagée nyoe, nyoe bak dawa lé peurumoh gobnyan geupeugah, "Lôn bang, nyoe kumeunikah ngon droeneuh, lôn kon, singoh meunyoe na péng kukeuneuk mé mak ku haji." Alhamdulillah kon gét that akai aneuk. Berarti peurumoh tanyoe ureuëng nyang beubakti keu ureuëng syik. Lôn singoh meunyoe ka na péng lôn, lôn keuneuk jak, lôn jak u haji, lôn mé mak lôn u haji. Kareuna ka geupeugah-peugah sabe-sabe, kadang ka jeuet keu hajat. Alhamdulillah, lakoe meungerti. Yang jadi persoalan hari ini, lé ureuëng inong gobnyan geuneuk mé mak u haji péng han sép. Barô sép péng geumé mak u haji payah peubloe tanoh. Seudangkan tanoh nyang geuneuk peubloe nyan hasil lheueh geumeukawen dua geuh, peurumoh na péng bacut, lakoe na péng bacut, bloe lah tanoh. Nyoe meukongsi nyoe ateueh nama peue? Hana akad. Ka keu bloe. Hai na péng bacut-bacut sapo, nyan hana peugah sapeue, han jeuet lam Islam lagée nyan. Man geupeugah geuyue meujeuet-jeuet gob biya, óh watée tameujeuet-jeuet bék tajak jeungeut-jeungeut agama. Meunyoe meujeuet agama nyoe treuk ka hana huköm, lagée keujadian lam gampông. Beudôh lakoe jak u blang. Alhamdulillah lakoe jumôt. Beudôh peurumoh jak jok ie. Alhamdulillah peurumoh beubakti. Watée keumeukoh, beudôh lakoe, jak keumeukoh. Beudôh peurumoh, jak peuteungoh nibak. Beudôh awak peurontok, jak lheueh padé. Beudôh peurumoh, ka meuimpang. Jak tukai padé. Tanyong lakoe, peue nyan? Peue-peue, kan roh lôn. Putra roh gata. Hana teuingat neuh. Teusét lidah na ateueh ateueng kuak jok ié ilôn. Ka mulai inggu nyan ka silak-silak rok lom. I blang ju ideh karu. Watée jameun, watée jak u blang lôn meuumpau. Ikheun lakoe, soe yue jak? Hai neupeugah droe, neupeugah neuyue bantu. Keupeue ka tem? Hai kareuna droeneuh lakoe. Putra tugaih peurumoh, kon takzim keu lakoe. Nyo. Jadi, keuneuk cok ongkoh, piôh-piôh. Idroe keuh ka bantu lôn, meunyoe ikhlaih, cok pahala lakée bak Allah. Padé ata lôn. Nyan uroe nyan Teungku tutong lumpok. Nyan u rumoh hana lé ju keuneuk ka maséng-maséng. Gara-gara padé saboh umpang, dawa Teungku, lhée gunca tanoh padé. Hase tapeudamé. Gara-gara hana jeulaih phon. Droeneuh ureueng inong, kon na kitab Daqaiqul Akhbar, peue kheun na kitab Yawaqit, meunan cit droeneuh lakoe. Meunyoe droeneuh neumeukat, nyoe cuntoh lom ureueng meukat. Ban-ban meunikah, biasa kon kiban tapeugah bahagialah. Hah? Pakat meuudeb-udeb. Hai lakoe udeb pas-pasan, i peurumoh rayeuk gaséh sayang, hai ka treb meuturi dua, i kon meureumpok bak Facebook. Ha, taturi. Beudôh lakoe, pula jampli, beudôh peurumoh, jok uncien. Untuk bloe plastik. Beudôh lakoe buka kios, beudôh peurumoh jok taloe takue untuk jok modal. I lakoe nyan ureueng hemat, meukat, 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 dari kios jeuet keu kidée, dari kidée jeuet keu toko. Óh watée toko ka le peulanggan, teuka le peulanggan ka han sép barang, watée han sép barang ka mita u Medan, teutrok keudeh u Medan ka brat that hék, ka tamah peurumoh saboh treuk. Ka karu singoh. Watée ka karu, ka dawa, nyoe tanyoe kulakée pulang mandum. Nyoe, meunyoe teukeudi tapeuteupat huköm, hana tapeuteupat, sabab phon hana jeulaih. Payah tatanyong ilée bak lakoe, idroe keu soe po modal phon. Ata ijok lé peurumoh, ateueh nama peue? Ibi. Kon mutang? Kon, hana payah bayeue. Nyoe deungoe beugét, hana payah bayeue, bèk na peuék u meulasah. Malée deungon jén. Ngon malaikat brat lom. Neujok méuh keu lakoe, beujeulaih putra nan. Meunyoe pinjam han jeuet peubloe, meunyoe peu-utang payah bayeue, meunyoe meudua laba, beureuti na laba rugoe. Meunyoe kongsi na laba rugoe, neubeudôh droeneuh ureueng inong bak sayang keu lakoe, neujak bantu-bantu jok bak kidée. I gobnyan geumeukat ie, neubeudôh droeneuh neujak bantu gobnyan, neujak crôh bada, soe yue? Hai ngat le lagot. Ateueh nama peue? Hai meunoe sayang lôn keu lakoe, meunyoe sayang cok pahala, bèk cok péng. Meunyoe ka neupeugét useuha droeneuh ureueng inong, beuna idin lakoe. Meunyoe hana idin, han jeuet. Neujak u blang, sigohlom tron u blang teungoh rhah-rhah beujéh, nyan beukana ju notari. Até panen singoh rhom pandong. Hai beuh hai kajok ie tiak mah na sayang keu lôn. Sayang. Idroen beusayang na sit keu lôn, nyan bak kujak nyan hék ku. Tiga ajok ie peudungkoh. Hai teungoh takeumukoh kon kubi, ka beutôi, neubi, padub jipeugah. Bèk teungoh dawa. Meureumpok padé 17 gunca, ilôn neubi padé 7 haré. Neubi galak-galak droen, hana kuat tem. Man jeuet Abiya tameudawa ngon lakoe teuh, han jeuet, lé maté teuh lidah. Leubeh gét itanyoe ureueng inong meunyoe bantu-bantulah deungon ikhlas. Meunyoe keujadian nyoe lam rumoh tangga nyoe bagi, meunoe bang. Meunoe kah, nyoe kadang na mandua na simak beuet, pih nyoe bèk neupeuki dua nyoe, nyoe deungoe nyoe ka kujaweueb. Neumeungieng-ngieng, neumeungieng-ngieng ju satu neupeugah haba lom. Meunyoe tanoh seuhareukat, meunyoe teukeudi tanoh peubloe nyoe beujeulaih hak. Sidroe ureuëng geuneuk cok péng, geucok péng geujak mé mak geuwaji. Leubeh-leubeh péng nyang geumé nyan adalah péng nyang memang na sangkot paut ngon hak ureuëng laén. Nyan teungku hanjeuet, ulôn ngeulagoe. Dan itanyoe mak, ineuk mé haji lé aneuëk teujeuet tajak, meunyoe dalam kitab fiqah geupeugah, meunyoe hana péng droe hana payah jak ilée. Peue sabab? Adak ba aneuëk that mé akan teujadi umon-umon. Bék gara-gara tanyoe taneuk beurbakti keu ureuëng chik, bék gara-gara geutanyoe nyoe hana meucéh ureuëng inong. Ilakoe ineuk mé mak di waji, dilakoe neuk mé keuluwarga bak umrah, teutapi na masalah ngon peurumoh. Bék sampai syara meutuwah, untuk tapeuibadat droe, peuibadat keuluwarga itu pahala luar biasa. Teutapi bék gara-gara bak tamita pahala, tamita ibadat, keuneulheueh buet na nyang hana nyaman dalam keuluwarga. Maka keudua-dua geutanyoe ateueh nama ureuëng udeb lam rumoh tangga, iéleumé beupah, iéleumé beujeulaih, status beujeulaih, dan beuna saksi di dalam peujanjian. Hanjeuet meunan-meunan laju, bacut-bacut saho, watée ka dawa singoh hana tatu'oh peutupat. Meunyoe lagée ureuëng meukat, ureuëng inong geujok jeulamé nyang geuh, jeulamé nyang geubi keu lakoe, kareuna sayang that hana lakoe laén. Geuploh bak takue hana ilakée. Keumodal, tameujeuet-jeuet, tameuudeb-udeb. Watée ka udeb, ilakoe nyoe hana idéh bak thot. Isambong ju udeb. Watée isambong udeb karu ngon peurumoh nyan jeulamé-jeulamé kée neubayeue pulan, neubayeue ini, neubayeue itu, ka meunoe ka meudeh. Ibeudôh lakoe, putra kok bayeue lôn, uroe nyoe kan kabi. Ka neulakée, kupeukajok. Na meudeh keumeuk kajok. Hai kiban hana kujok ka neulakée, meunyo teukeudeh hana kujok ka desya lôn. Hana desya aneuk ureuëng inong. Meunyoe droe aneuk ureuëng inong, ilakée jeulamé droe ilakoe, bék neubi. Ata droe nyan. Padum mayam jeulamé droe, 20 mayam. Nyai droe neuh ateueh notaris, 20 mayam yum neuh. Meunyoe dalam kitab fiqah na bahasa, meuta peugah han mangat. Itu harga, bukan jual beli, tetapi itu sesuatu pemberian yang sangat berharga yang ka geupatok dalam agama menurut takdi geutanyoe maséng-maséng. Maka beujeulaih supaya bék timbul masalah dalam kehidupan, dosa teungku bibir raya. Nyoe ku abang, neupeujeulaih masalah nyoe beugét, beunormal bék dawa-dawa, pulom tanyoe ka rayeuk-rayeuk, aneuk teuka rayeuk-rayeuk, kana peuet-peuet boh aneuk miet, tameunikah ka trok lé 13 thon, seumoga beuneubri jalan keuluar lé Allah Taala nyang gét. Meunan cit droeneuh kak, nyang neuneuk mé mak neuwaji ataupun neumé mak umrah, bék beurang-beurang kaho neucok keusimpulan. Meunyoe bak neuibadat keu ureuëng chik, droeneuh ureuëng inong, meudesya ngon lakoe, tanyoe ureuëng inong wajéb taát keu lakoe. Meunyoe lakoe ipeugah bék, hanjeuet jak. Nah, keucuali ata nyang memang nazar adakala nyang wajéb.